idée là, de comment on peut ramener le truc, parce qu'on va lever tout ça. Il est déjà lousse. Parce que c'est bon de le mettre à l'endroit un peu plus bas de ton pied. Quand tu peux, tu peux le mettre dans le raccord, tu peux, quand tu fais ton programme, tu peux faire un raccord, tu peux tirer. Là, tu as donné une chance de pouvoir faire le transport sur ton Enlève ton piège. Envoyez-les dessus. Quand je dis en mettant le bras plus haut, tu vas dire, c'est déjà quasiment arrivé dans ton bord. C'est ça, dans cette part-là, dans ton autre bord, tu vas mettre un bout. Là, tes bases de main, tu vois. Fédérateur. Ok. Mais toute l'âge, ça fonctionne tout très bien. Ok. Fonctionne, hein? Tout? Oui. Marcher en avant, c'est parfait, c'est beau. En arrière, tout ça fonctionne. Ok. Ok. C'est beau. L'autre aussi. Oh, parfait. L'autre aussi, c'est beau. Tout est beau. Ok, merci.